tiens ton clou entre le pouce et l'index, et dans l'œil de l'autre, tu l'enfonces. 1, 2, 3, 3 petits coups, ça ira. Et tu verras que c'est toi, et non lui, qu'on blâmera. Parce qu'il a hélas le droit de te dévorer des yeux, mais tu n'as pas le droit de lui taper dans l'œil. Parce que l'on considère à tort et à travers qu'il n'y a pas de vie sans envie, de vitalité sans avidité, de désir sans cupidité. On ne doit pas forcer la réalité, mais la renforcer. C'est ce que j'ai cru faire. Je fus cruel pour supporter la cruauté, juste avec la justice, injuste avec l'injustice. Mais, il paraît que j'ai violé la loi en opposant un poids lourd à un poids plume, mon marteau à son enclume. Je reconnais, j'ai reconnu mon vilain forfait. La canaille dans son œil a paru plus gênante que la paille dans le mien. Et personne n'a encore compris qu'on ne peut pas se voir avec ses propres yeux. C'est l'apanage ou le privilège de Dieu. Et même si au fond j'ai raison, je ne peux échapper à la sanction. Je vais devoir subir un châtiment, un traitement équivalent à la teneur de mon égarement. En vertu de la loi du talion, œil pour œil, dent pour dent. Et même si je ne faisais rien d'autre que résoudre mon problème, on n'a pas le droit de se faire justice soi-même. Paf! L'autre, m'a-t-on dit, ne commencera son travail de deuil qu'après qu'on m'ait enfoncé un clou dans l'œil. Parce qu'il n'y a pas qu'un dommage, il y a aussi un intérêt. Et quand on a tort, il faut se faire une raison. La raison du plus faible, c'est la meilleure. C'est la seule où l'on partage les leurs et les malheurs. Eh bien, moi, j'ai fini dans un hôpital psychiatrique parce que je n'arrêtais pas de répéter la chanson du mal-aimé. Mon clou, son œil. Ah, son clou, mon cercueil. Mais mon clou, son œil. Son clou, mon cercueil. J'étais possédée, dépossédée de moi-même. Un marteau privé d'enclume. Et dans une pièce isolée, je répétais, mon mamé, tant à tes sons, ça c'est mon mamé, tant à tes sons, ça c'est. Complètement torturé par tous les adjectifs possessifs, sans oublier les pronoms qui ont usurpé notre nom. Le mien, le tien, le sien. J'étais plus en possession de tous mes moyens. Je me perdais. Je perdais toute chance de me retrouver, de m'y retrouver. Et pour me consoler, je me remémorais le mot de La Fontaine. L'un ne possédait rien qui n'appartint à l'autre. Moralité, mon clou n'était pas plus le mien que le sien. Et son œil pas plus le sien que le mien.